Мен осы сәтті пайдалана отырып, қазақта құдаларыма сәлем жолдасам. Сөйлесің. Оператор мырза. Болды дейсің. Я сейчас на кинде, я сейчас на кинде.
Играчком, жигдер, играчком! Сзади! Эй, кирпи, стука! Диас, вот так вот чувствуешь, стука на ушел. А что, аста, стука! Скинь, дай, скинь, дай.
Жандас, артқа! Жандас! Вот, отлично! Жақсы ойнаймыз, өркен, қимылдаймыз, қимылдаймыз. Ара, давай. Аскарик, аскарик, аскарик. Макс, қарасы, Макс, қарасы, Макс. Тебе, дәу! Қанша қалып тұрмыстайым бүгінге? Айдақтасы шөт. 6 минут бар, 6 минут. Жақынса, жүле, жақынса. 6, 6. Бесь минут хал, бесь минут. Не было?